Nyoe uroe nyoe, insya Allah, BMU akan kembali menyerahkan rumah. Kon rumoh BMU. Beuneuteupeu lé ureuëng droen kon rumoh BMU. BMU tiada kekuatan. BMU tiada apa-apanya tanpa masyarakat, tanpa umat Muhammad yang cinta terhadap kebajikan. BMU tidak akan pernah bisa berbuat apapun dikarenakan BMU datang dari umat menuju di dalam kehidupan umat. Rumoh nyang tapeugét uroe nyoe mungkin benar-benar sangat sederhana. Tetapi seala kadarnya, kita tak melihat bagaimana bentuk rumah, kita tak melihat seberapa jumlah dana yang dihabiskan untuk mendirikan rumah, baik dari 01 hingga 10 nibak uroe nyoe, tetapi yang bernilai pada hari ini adalah rasa peduli. Uroe nyoe tabantu gob hana mustahil, bahkan mesti di lain waktu Allah Taala akan neubantu geutanyoe. Sampai kapan tapeugét-peugét rumoh lagée meunoe? Watée hanya Allah yang menentukan. Tetapi meunyoe program nyang na bak BMU, mungkin le that mantong nyang gohlom bisa geutanyoe laksanakan. Banyak para aitam, para yatim piatu yang mereka hari ini membutuhkan kasih sayang daripada masyarakat, kasih sayang daripada ureuëng Islam. Cukup banyak para fakir miskin, bukan ribuan, bahkan jutaan yang uroe nyoe mengharapkan bantuan seala kadarnya daripada geutanyoe masyarakat yang masih sangat mengharapkan ridha Allah dunia wal akhirat. Sebagaimana tapeugah bunoe, BMU adalah tempat tersalurnya misi kebaikan yang na di dalam kehidupan geutanyoe masyarakat. 10 ribée pribadi ureuëng hana mungkin teungku jeuet tapeulaku. Apalagi reuncana tapeugét rumoh meusaboh eungkôt pih gohlom teuntée meurumpok. Tetapi di saat 10 ribée nyoe takumpulkan ratusan orang yang geutanyoe pakat, kalau seandainya teungoh meutamah ramé ureuëng, nyoe mulai uroe nyoe, ureuëng buuk secara resmi, langsung tidak langsung, di mana rumah BMU didirikan, maka masyarakat BMU uroe nyoe bertambah. Masyarakat Po Uek secara otomatis ureuëng droeneuh uroe nyoe, inong dan agam, tuha dan muda, resmi menjadi anggota BMU, walaupun bak ureuëng droen hana mandat. Mandat yang tertulis, tetapi pengakuan itu ada di dalam catatan para malaikat. Nyoe mungkin lheueh nyoe, lheueh-lheueh uroe raya, geutanyoe akan tagrak lom. Meunyoe hana halangan sapeue, mungkin u Pidie Jaya. Lheueh nyan geutanyoe akan taék keudeh u Bener Meriah. Watée ka neudeungoe BMU ka geumupakat jak untuk peugét rumoh, kami daripada barisan BMU umat pusat sangat-sangat mengharapkan masyarakat nyang na di Po Uek, walaupun 1000 sapo mak, walaupun 2000 sapo, neupeusapat péng dalam majlis taklim watée neubeuet. Neuniet aju, nyoe lheueh uroe raya, neucéléng péng. Insya Allah teungoh akan tapeugét pengumuman, pajan péng nyoe akan tacok. Bék neupike keudit, bék neupike hana muoh, sabab dit that, kon dit uroe nyoe tapeugét. Meunyoe masyarakat Po Uek uroe nyoe na KK leubeh daripada ratusan, bék le-le tabi. 5000 sapo sibuleuen péng, gasien-gasien geutanyoe na péng 5000. Hai sibuleuen 5000, hai bacut keu na péng sajan neuh. Meunyoe trok bak tingkat 5000 péng han tareumpok sibuleuen, bék lé taudép inoe lam donya, tajeuet mita kafan até jih putih. Hai peue taudép meu 5000 péng that. Uroe nyoe kon keikhlasan that-that nyang peureulée geutanyoe nampakkan di depan. Karena penyakit bakhil lebih parah daripada segala penyakit yang na di dalam tubuh manusia yang dipengaruhi oleh syaitan dan hawa nafsu. Meunyoe teukeudi han sanggup talawan ata nyan, sebanyak apapun nilai ibadah geutanyoe, hana yum bak Allah. Maka ringoh melalui Teungku Keuchik, melalui Teungku Imum, melalui Tuha Peuet, Tuha Lapan, melalui daripada tokoh-tokoh masyarakat, tokoh pemuda, dan ureuëng syik mandum-mandum nyang na di sinoe nibak uroe nyoe. Nyang neuteupeue uroe nyoe acara penyerahan kunci rumoh 010. Kami sangat mengharapkan bantuan ureuëng droeneuh. Hana mampu neubi le, neubi bacut, meunyoe bit hana mampu neujok doa. Meunyoe andai kata tameutem-tem saboh gampông sijuta mantong. Nyoe uroe nyoe ka tamulai, peue tamulai uroe nyoe di Peuuek. Mantong na rumoh laén di Peuuek nyang payah tapeugét. Mantong na rumoh laén inoe di Palembang nyang cukup banyak membutuhkan bantuan uluran tangan geutanyoe. Tetapi kalau seandainya lagée nyoe cara tapeulaku, sang bék tapeugah le, 3 buleuen, 5 buleuen sigoe, sithon lah takheun, tanyoe masyarakat akan ék tapeugét rumoh maséng-maséng kepada masyarakat yang membutuhkan. Pat tasalurkan dana nyan, neukubah i rumoh nilai, neupeugét céléng-céléng amal keu akhirat. Watée ka lheueh neupeusapat, neuseurahkan bak ureuëng tuha gampông, maka uroe nyoe na péng desa nyang geupeukab-peukab, sehingga lahirlah kebaikan yang besar. Insya Allah, meunyoe sama-sama tameutem-tem, meunyoe sama-sama tameupeubuet-peubuet, hana beuban nunggu untuk tapeujak ata nyoe. Lôn ateueh nama pribadi lôn mungkin ka gasa pikeran lôn uroe nyoe. Peue treuk lé BMU nyoe? Meunyoe pribadi lôn, lôn anggap BMU uroe nyoe adalah kitab nyang neukarang lé ayahanda geutanyoe. Neucok kitab nyang beunama BMU neuseurahkan bak lôn. Nyoe pat kitab nyoe ka lôn peugét, ka ci baca siat, ka ci surah ubé muphom ka. Meunyoe masalah kitab sosial, meunyoe lam gampông tanyoe mandum na tabeuet. Na tabeuet kitab Minhajul Abidin nyang itang nyan neupeugah hablum minallah wa hablum minan nas. Masyarakat Peuuek adalah masyarakat nyang udeb pengajian uroe dan malam, inong dan agam saban. Tetapi, kon han tatem peubuet, kadang-kadang hana tateu'oh cara peubuet. Uroe nyoe BMU ka na. Salah satu wadah sosial uroe nyoe, BMU, di antara generasi pukon organisasi-organisasi nyang laén nyang bergerak di dalam bidang sosial, memperhatikan kebutuhan sesama insan yang muslim, yang ahli sunnah wal jamaah, maka uroe nyoe salah satunya BMU. Meunyoe teukeudi neuneuk peubuet, na cara teungku untuk tapeubuet. Lôn ci baca kitab BMU nyang ka neucipta lé ayah, nyang ka neukarang lé ayah. Neujok bak lôn, neujok bak kamoe. Kamoe ci muphom bacut-bacut. Kamoe ci peulaku bacut-bacut, meunyoe tajak sidroe teuteungku hai. Dan pakon teuma BMU nyoe uroe nyoe tapeudong? Pakon uroe nyoe bergerak ilée dalam masalah rumoh? Meunoe ma alasan, alasan nyang na bak pribadi lôn. Mungkin pikeran lôn aneuk miet, mungkin pikeran lôn nyoe cukup dangkal mantong. Lôn merasa heran terhadap pribadi lôn sendiri. Saya bukan orang lebih baik di antara ureuëng nyang laén. Bak lôn nyoe juga le that kekurangan, bak kamoe BMU nyoe le that kekurangan. Nyang timbul pertanyaan di dalam até pribadi lôn, kok bisa ureuëng kaya udeb mewah, rumoh meutingkat, keukayaan gobnyan melebihi daripada kebutuhan nyang gobnyan butuhkan uroe nyoe. Geuéh di ateueh spring bed, rumoh neukabô thon, di dalam na AC, kendaraan na, bahkan benar-benar layak kehidupan watée takalon. Nyang ironis dan menyakitkan, ureuëng kaya-kaya uroe nyoe, dubna nyang geukheun ureuëng kaya, ureuëng na peue pajoh kaya dalam agama. Merasa aman geutanyoe, i likot rumoh geutanyoe na aneuk yatim nyang deuk-deuk troe. I sampéng rumoh geutanyoe na ureuëng gasien nyang ka geuéh meuthon dalam angén. I sampéng rumoh rot uneuen na ureuëng sakét nyang hana lé ubat. Dan ikeue rumoh geutanyoe na masyarakat fakir miskin yang memang tiada orang yang mempedulikan, sekian lama ka teutiek, yang jiôh daripada harapan udeb nyang layak nyang na bak pikeran geuhnyan. Yang menjadi pertanyaan, pakon ureuëng kaya nyoe teungeut geuheuéh? Nyoe meunyoe roh geutanyoe, nyoe lôn pribadi droe lôn tanyong bak droe. Han teungeut teutaéh that, meunyoe geutanyoe taharab na kiamat, beutôi-beutôi tayakin na kiamat. Meunyoe beutôi-beutôi tayakin na keumatian, meunyoe tanyoe beutôi-beutôi na iman dalam até nyoe umat Nabi Muhammad, kita patut mempertanyakan, orang kaya itu mendapatkan Islam dari siapa? Kiban cara geumuphom Islam lé gobnyan, sehingga mangat geupajoh bu ngon sie manok, aneuk yatim ipajoh bu ngon keumasé. Kiban cara teungeut gobnyan geuéh di dalam rumoh boton, na ureuëng gasien nyang geuéh di dalam rumoh diréh, dan hana meurasa teuseuntuh gobnyan teukalon ureuëng gasien nyan. Pribadi lôn, lôn pertanyakan keislaman nyang na bak ureuëng nyan. Kon lôn Islam leubeh baik beuh? Kon lôn leubeh göt? Patut tapertanyakan, Islam yang ada pada orang itu, Islam dari mana dia dapatkan? Kok bisa dia merasa aman padahal di sekitarnya terlalu banyak penderitaan? Islam nyang na bak masa Rasulullah beutôi-beutôi peduli sesama. Beutôi-beutôi na isar nyang geuciptakan lé Rasulullah, nyang ka neupeutreun wahyu lé Jibrail, geuyue isar. Peue makna isar? Mendahulukan kepentingan orang lain dibandingkan dengan kepentingan pribadi. Meunyoe geutanyoe peureulée rumoh, ureuëng laén peureulée cit. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe, ya teuh aneuk yatim geutanyoe singoh deuk-deuk troh, maka uroe nyoe na aneuk yatim nyang ka leubeh awai geuyue peuduli lé Allah Taala. Maka keupada ureuëng syik-ureuëng syik lôn, geutanyoe mandum ureuëng beriman, mak. Geutanyoe mandum ureuëng beriman, ayah dan abang-abang banmandum nyang na bak uroe nyoe nyang ka berhadir keunoe. Semoga dengan kedatangan BMU, tameudoa bak Allah Taala, pergerakan nyang na bak BMU nyoe beuneubri keukuatan nyang besar oleh Allah. Dan bék tapeumadai óh noe, geutanyoe akan terus bergerak, geutanyoe akan terus membantu, memperhatikan, mendengar dan lain sebagainya. Pakiban cara pergerakan BMU nyoe beubenar-benar tersentuh kepada masyarakat yang sangat-sangat membutuhkan belaian kasih sayang daripada saudara, keluarga nyang ka lheueh neuakui lé Allah dalam Al-Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesungguhnya di antara kamu yang telah beriman, sebenarnya semuanya saudara, neupeugah lé Allah. Hana tamong syeuruga geutanyoe kalau seandainya geutanyoe hana tatem berikan gaséh sayang geutanyoe nyang taharapkan keudroe hana tatem bi keupada ureuëng laén. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Hana geukira sempurna iman geutanyoe meunyoe geutanyoe hana tatem sayang ureuëng laén lagée tasayang droe keudroe geutanyoe. Maka, mak-mak, ayah-ayah banmandum, kamoe berterima kasih kepada mandum masyarakat nyang ka neupercayakan pergerakan BMU berjalan dalam masyarakat. Kalau seandainya Teungku Keuchik, tuha peuet, tuha lapan, han geubi izin keu kamoe untuk kamoe jak peudong rumoh inoe di Gampông Buet, mungkin rumoh nyoe hana jadi teudong. Neupeuizin lé ureuëng tuha untuk kamoe peudong, berarti secara tidak langsung ureuëng droeneuh neuakui keberadaan BMU nyang na di teungoh-teungoh masyarakat uroe nyoe. Tiga treuk, kamoe ateueh nama BMU sangat mengharapkan dukungan, sangat mengharapkan kritikan, sangat mengharapkan bantuan, baik pikiran, tenaga, harta, dan lain sebagainya, karena tapeusapat ata nyoe dari ureuëng gasien keu ureuëng gasien. Tanyoe ureuëng gasien, mak, han tatujan deuh tanyoe ureuëng kaya, meunyoe uroe nyoe geutanyoe hana tatôb gasien nyang na bak ureuëng laén. Nyoe soe po rumoh? Rumoh ureuëng gasien. Nyang peugöt rumoh nyoe soe? Ureuëng gasien jih. Rupa jih watée ureuëng gasien geumeusapat, watée ureuëng gasien nyoe geumeudong-dong, watée ureuëng gasien nyoe geumeumat jaroe, deuh kaya. Dan uroe nyoe ka dipertanyakan, pane péng nyang na bak jaroe BMU uroe nyoe dijak bagi-bagi rumoh keu ureuëng? Neujaweueb, péng kamoe masyarakat, kamoe jok bak BMU untuk kamoe yue peulaku nyang bernilai kebaikan untuk sesama hamba Allah yang membutuhkan. Lagée nyan. Sabab meunyoe teukeudi andai kata neujak lakée péng bak lôn keu peugöt rumoh, hana péng bak lôn. Bék ilée lôn peugah lôn neuk bi keu ureuëng droeneuh. Rumoh bilék aneuk yatim Hidayah gohlom treb lôn peugöt. Teutapi uroe nyoe watée ka taseumeugöt, keu ureuëng geutanyoe hana syiek, hana geumeutamah gasien. Meunyoe takheun lôn han ék lôn susah-susah that, meupikeran nyang ka na nyoe han ék lé lôn peuglah. Beh han ék lôn tamah lé deungon pikeran nyang na bak ureuëng droen BMU. Hai mak meutuwah, watée geutanyoe han tatem peuglah masalah gobnyan, han glah masalah geutanyoe. Watée geutanyoe han tatem peubeuban udeb keu gob, nyan Allah Taala han neukirém ureuëng laén untuk peuglah beuban nyang na bak geutanyoe. Na neukalon duek na bala uroe nyoe neubri lé Allah. Padé maté meubanja dalam blang. Putar neupajoh nyoe keuh. Pakon Allah Taala neubri bala lagée-lagée meunoe? Tanyoe ka kriet teuh. Ka kriet sabe keudroe-droe teuh. Beunar-beunar tanyoe uroe nyoe ka batat até. Dan uroe nyoe beuneuteupeu beuh, peunteng peugöt-peugöt rumoh lagée nyoe bantu-bantuan yatim. Bék singoh neupeusalah gob. Watée gob itamong dalam gampông, ijak bantu rumoh keu ureuëng gasien. Itamong Wahabi lam gampông, ijak peugöt rumoh duafa keu ureuëng. Ibeudôh kafe nyang na di dalam nanggroe, ijak pugoe ureuëng gasien, ijak bri makanan. Watée kamoe utang jasa, nyoe otomatis ureuëng akan geuikot pikeran ureuëng bri jasa. Nyoe geutanyoe teungoh tadakwah kon peugöt rumoh. Tadakwah meulawan keujahilan, tadakwah talawan keubakhilan, tadakwah untuk menyelamatkan akidah ureuëng nyang gasien. Karena Nabi ka jameun ka geupeugah, "Lôn cukôp yo lôn meunyoe umat lôn gasien geubri lé Allah." Peue makna gasien? Gasien iéleumé agama, gasien akidah. Karena ureuëng gasien leubeh cepat terjebak di dalam keumusyrikan. Nyoe tapeugöt rumoh nyoe nan teupeue nyang faedah jih. Lé ureuëng po rumoh geuakui deungon hana geuakui, Allah Taala geukirém bantuan keupada gobnyan. Di saat gobnyan putôh asa hana rumoh layak huni, uroe nyoe geukirém manusia lé Allah untuk geukirém geutanyoe jak peugöt rumoh nyoe. Maka beliau merasa yakin sedikit lagi, paling tidak 0,%, meutamah iman gobnyan. Bantuan Allah rupanya masih berjalan di dalam kehidupan gobnyan. Watée trok ureuëng laén nyang brok akai, nyang brok akidah, ineuk jak reuloh, han meupeungaroh ureuëng. Mantong na syedara droe nyang tukang bantu peupasai geujak cok bantuan nyang na bak jaroe kafé. Nyoe bahaya uroe nyoe. Kafé uroe nyoe ditarget. Ka abéh dibileueng rumoh ureuëng gasien, jak data rumoh ureuëng gasien, jak data keuluwarga fakir miskin lam gampông. Teungoh dipeugöt cara kiban cara jeuet itrön, ineuk bri rumoh keupada ureuëng gasien-gasien nyoe. Ineuk peusikula aneuëk-aneuëk yatim nyang hana lé soe peuduli, nyang hana geupeuduli lé wali. Otomatis awaknyan punya jasa. Watée jasa ka na, maka mereka akan lebih leluasa mengobrak-abrik iman nyang na bak ureuëng gasien. Geutanyoe nyang mantong tapeucaya akan datang pertanyaan daripada Allah, "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin fid dunya wal akhirah." Akan dipertanyakan dunia dan akhirat tentang kinerja geutanyoe, peduli terhadap aneuk yatim, peduli terhadap fakir miskin, pat geuteumanyong lé Allah, dunia wal akhirah. Di donya na tanggong jaweueb, uroe kiamat leubeh rayeuk tanggong jaweueb geutanyoe. Maka, nyoe dalam hal nyoe, tiga treuk, kamoe ateueh nama BMU. Nyang pertama, kamoe sangat mengharapkan dalam pikeran ureuëng droen BMU nyoe beubeutôi-beutôi jeuet keu wadah teumpat peusapat ureuëng nyang cinta kebajikan dan memperbaiki yang sudah tidak ada yang memperdulikan. Insya Allah, meunyoe sama-sama geutanyoe tameujak-jak, tameutem-tem, bahu-membahu, buleuen-buleuen ukeue kadang ataupun padum-padum uroe ukeue kadang akan meutamah lom keukuatan nyang barô, akan meutamah lom keumampuan nyang barô dalam hal menggapai kesuksesan dunia wal akhirah. Teukeudi neutanyong, tatanyong lé geutanyoe. Meunyoe tameuseudeukah, Teungku, ék kureueng hareuta teuh? Nyang ka tabeuet hana kureueng. Hah? Teuma óh watée tapeubuet, nyan meuhi kureueng pikeran. Pikeran teuh han trok. Contoh paleng toe tapeugah. Contoh paleng toe. Bak buleuen puasa baroe malam uroe raya tapeuteubiet fitrah. Tacok fitrah tamiyuem meulasah, peue watée lheueh tajok bak teungku imum, ibeudôh breueh iék u langét? Hana, Teungku, lheueh tajok bak teungku imum, tinggai di meulasah, hana trép 2 jeuem lagée. 2 jeuem tinggai fitrah di meulasah, óh lheueh nyan ka geupuwoe lé peungurus rumoh maséng-maséng. Tajok 2 ré, geupulang limong. Nyan membuktikan putra, "Waqradullaha qarzan hasana." Jawaban Allah Taala watée tanyoe tapeu-utang keu agama, tabayeue utang droe ilée. Ka tajok keu agama. Watée ka teukumpol dalam agama, geupulang lom bak thot keu geutanyoe lé Allah. Nyan dari beuntuk fitrah ilée nyang paleng ubit. Geuyue infak hareuta geutanyoe adak gasien, jok cit. Gasien ubé gasien, fitrah teutap wajéb. Dan lé ureuëng gasien nyang geujok fitrah, kon lheueh geujok meutamah gasien geuh. Hanya padum jeuem sagai geupreh fitrah di meulasah lheueh geuseurahkan, maka agama akan keumbali geupulang hareuta nyoe keupada ureuëng gasien. Nyan ban Teungku óh watée tapulang hareuta tanyoe keu agama. Watée geupulang lé Allah Taala, leubeh geuleue gandaan jih. Nyan contoh. Contoh ubit yang terjadi dalam kehidupan geutanyoe masyarakat. Begitu juga dengan sedekah-sedekah yang lain. Sejarah baroe jih. Lôn peugah sejarah singkat dan tapreh trok ayat. Na keujadian baroe jih bak masa Rasulullah, Nabi teungoh neuduek-duek deungon Siti Aisyah di rumoh. Tiba-tiba na ureuëng tok-tok pintoe rumoh Nabi. Rupanya watée geubuka pintoe rumoh, ka ureuëng mita seudeukah i luwa. "Assalamualaikum," neukheun lé peungemis nyan. "Waalaikumsalam," neukheun lé Rasulullah, "Piôh." Óh watée ka geupiôh ureuëng nyan, geutanyong hai lé Nabi, tapeugah singkat. Neupeugah lé ureuëng nyan, "Ya Rasulullah, ka abéh kota Madinah lôn puta-puta, lôn gisa-gisa, lôn jak mita seudeukah ala kadar. Karena keuluwarga lôn membutuhkan makanan, teutapi hana soe bi, ya Rasulullah. Meunyoe na mudah Rasulullah, neubi keu lôn bacut bantuan." I Nabi ka neumeungieng-ngieng ngon Aisyah, pakon neumeungieng-ngieng? I Nabi teungoh geupuasa sunat, hana makanan di rumoh. Ureuëng gasien teumpat geulakée leubeh gasien bak ureuëng lakée. Hana geuteupeue bi lé Nabi. Meuneumeungieng-ngieng teuh Nabi deungon Aisyah. Nyang ureuëng nyan teungoh geupuasa dua di rumoh karena hana makanan. Dudoe neukheun lé Rasulullah, "Wahai Aisyah, ipat na bajée saboh, neujok keupada ureuëng nyan, siapa tahu kadang deungon bajée tabri nyoe, gobnyan mendapatkan pertolongan." Aisyah geungieng ateueh Rasulullah. Pakon neungieng? Bajée bak badan Nabi saboh, saboh treuk bajée meulhat bak sagoe bintéh. Rumoh pih cukôp brok rumoh Nabi. Kon gasien Nabi. Kaya Rasulullah. Cuma hana membutuhkan kekayaan lagée hawa tanyoe. Neubeudôh Aisyah karena neuyue jok lé Nabi, neulipat bajée neujok keu ureuëng gasien. Ka geutinggai bajée bak badan keu Rasulullah. Geubeudôh ureuëng gasien deungon benar-benar bahagia, geuteubiet u luwa meugeusurak treuk. Soe bloe bajée Nabi, soe bloe bajée Nabi geukheun. Ureuëng nyan hana peureulée bajée, breueh peureulée. Gandom peureulée. Meugeuteubiet ureuëng lam kota Madinah dum peubloe keu lôn, peubloe keu lôn, peubloe keu lôn. Padum yue. Geubeudôh ureuëng karena ka geutunyueng, geucom lé idong geuh, bée bajée Nabi. Ureuëng geuakui nyan bajée Rasulullah. Ka meusapat ureuëng meuglek lang. Padum neupeugét yue. Beurangkadup uroe nyoe lôn peubloe, nyang peunteng deungon hareuga nyang paleng meuhai. Na ureuëng tawar 100 dinar, na ureuëng tawar 200, na ureuëng tawar 500. Hana geubi-bi. Padahai nyan ka kon lé yue, tapi ureuëng peureulée geuneuk miliki bajée Rasulullah. Nyoe ban keujadian. Rupanya lam kota Madinah na sidroe ureuëng buta nyang cukup kaya. Ka meuthon buta geuh ureuëng nyan, deuh geudeungoe ureuëng surak-surak. Geutanyong peue teuma nyang karu-karu that. Geujaweueb lé lamiet geuh nyan, na lamiet keu ureuëng hu-hu geuh sidroe ureuëng kaya nyan. Na ureuëng mita seudeukah hai pat geulakée, peue kheun geupeugah na bajée Rasulullah keuneuk peubloe. Singkat cerita, rhot keu ureuëng buta, geucok bajée geulhab bak muka, teubleuet aneuk mata. Beudôh ureuëng nyan geujak pulang bajée bak Rasulullah. Neukheun lé ureuëng nyan, "Ya Rasul, bajée nyoe jeuet keu mukjizat keupada mata lôn. Maka uroe nyoe, ya Rasulullah, bajée nyoe ka lôn pulang lom keupada droeneuh, lôn bloe bunoe bak ureuëng gasien." Nyang taneuk peugah peue teuma, geukheun lé Nabi, "Wahai Aisyah, lihatlah keukuatan sadakah. Orang miskin jadi kaya mendadak. Ureuëng buta teubleuet mata keulayi, dan ureuëng kaya nyoe na geukheun, 'Meunyoe bajée nyoe ék kabloe keu lôn, meunyoe bajée nyan ék kabloe keu lôn,' kah merdeka uroe nyoe." Dan si budak telah merdeka dengan sebab sedekah. Dan ini baju telah kembali kepadaku.